No ale cóż, po występach mistrza Krasnala może ja coś spróbuję, to tak czekając na grilla spłodziłem. Tytuł banalny, Krótkowoże 2013. Jestem tu dzisiaj, tu w Tęgoborzu. W głowie mi szumi tak jak na morzu. Co chwilę widzę tutaj Krasnala, który od rana wciąż napierdala. Widzę też sochy naszykowane, odświętnie dzisiaj przygotowane. Czyste, pachnące, podniecające, niczym wschodzące co rano słońce. No a wieczorem mamy dziś grilla. Disk jockey bumper czas nam umila. Pijemy piwo i inne trunki. Chyba dostanę dzisiaj biegunki. Jesteśmy wszyscy z różnych stron kraju. Razem ze sobą jest nam jak w raju. Jeszcze dni kilka nam tu zostało, lecz to na pewno będzie za mało. Wiem to już teraz, jak kocham ciocię. Znów za rok będę na trzecim zlocie.